noswaith a chroesi cystadlediad rhif 74. Yn dan, da ni wedi agor y sarcophagus, yfed y juice, a da ni'n screwed. Mae'n sicr ni just i aros yn y sarcophagus. Ydy, mae haglediad rhif 72 wedi cymryd awr hyd yn hyn i ni. 74, obviously, fucking time travel. 74, da ni, mae rhyw fath o gypsy curves ar yn penna ni, da ni'n amlwg, wedi creu'r haglediad ma ar ben Indian Burial Ground. Sioned sy'n ma, hefo Bryn. Hello. A Iestyn. Hello. Neu'r android formerly known as Iestyn. O, ti'n sori allan fan yma? Hyn ydw yn union. So, da ni'n mynd i gesio bosib iawn fod ni'n gallu recordio penod i'ch clustia hyfryd chi. Blwyddyn newydd dda, cys dwi dal yn mynd i ddeud hynna, achos mae'n mis Ionawr. Dwi di cael shit am hyn yn barod. Sori, mae'r rhegi yn cychwyn yn gynnar yn y benod hon, achos dyn ni di bod actually podledi ers like awr erbyn hyn. Da ni straight fewn i'r after party. Straight fewn i'r after party. Diolch yn fawr chi gyd am wrando dros flwyddyn diwethaf. Gneth Iest dropio bach o stats knowledge yn ni. Just yr Oldolig, sydd actually dangos bod bobl yn gwrando. Sydd yn lush, diolch i bawb. Fedrai'm cofio beth o'r hyd ar rwan. Mae'n ffain, cys beth nag ydyn nhw, maen nhw dal yn mynd i swnio'n rybys di cymharu efo fel cereal. Oce, sites braidd yn uchel fan'na, ti'n ma. Guys, diolch yn fawr am adio ni i'ch podfalwyr bathiad cyffroes fan'na. Anyway, fel da ni'n neud ar cychwyn pob penad o'r tech podcast honedig yma, da ni'n mynd i mynd rown pawb a checio beth sydd ar yr agenda. Mae Iestyn wedi bod yn swirlio rhywbeth eitha impressive yn y gwydr na hyd yn hyn. Beth sydd gen ti? Dwi'n bo, sut ti'n dweud o da? A dwi'n bo, cos mae'r sgrin yn rili fach, cos dwi'n neud hwn o ffôn fi. Ie. Hwna? Crians, oh god, right, hold on. Jesus Christ, mae hwn yn troi fyny hen bobl podcast, cos dwi'n goffod edrych yn rili ofalus. Le ademar. Cwefau tradisional. Crigeran, y le ademar. Oce, da ni wedi bod yn neud podledi ers 8 blynedd. Mae hon yn barod i setio record am yr un fwy o shit hyd yn hyn. Dwi'n really sorry bawb, mae di mynd yn rheglyd yn gynnar i chi sy'n gwrando hefo plant. Please peidiwch. So, pa fath o wyn ydy'r Crigeran ar Lydl y Mar yma? Mae o'n producer France. Bon dieu. Mae o'n o 2016 ac mae'n 13 fol. So, dwi'n cymryd fod yn union. Swnio dda. Mae'n swnio dda. Wyt ti'n stockpilio gwyn cyn mis Mawrth? Beth sy'n digwydd mis Mawrth? O ie. Sy'n blwydd merch. Hwna di'r unig peth sy'n digwydd yn mis Mawrth. Sa'n byd arall yn digwydd yn mis Mawrth. Yr unig beth o werth sy'n digwydd yn mis Mawrth. Digwydd beth? Dwi'n meddwl na 29 o fis Mawrth. 29 o fis Mawrth, ie? Dyna pryd mae pen blwydd y merch. O ie, ti'n spot on i chi. Dwi'n byd arall yn digwydd. Da ni wedi spoilio i ddi'n barod. Eich fod ni'n hapus efo chdi, eich fod ni'n drist efo chdi. Dy faid i ydy'r holl peth. Wow, geiriau cryf, Bryn. Oce. Na, Bryn, dwi'n gweld rhywbeth yn clincio. Dwi'n gweld effervescent yn y balon fanna. Be sydd ar yn llythrenol Ginda gen ti hynna? Nôl ar y Tangeray. Ti'n mynd i fod mor siomedig hefo fi. Dwi'n arfer prynu botel o gin yn hyn o'n bob blwyddyn. Right. So dwi'n arfer, cwpl o fynyddoedd diwethaf, mae wedi bod just yn botel o hortws o Lidl. Okay. A mae wedi bod yn gret. A wedyn o'n i'n meddwl, right, dwi'n mynd i treatio'n hynna ni botel o wyn, botel o gin, Dyfi Distillery, big up the Canolbarth, gin gorau Prydain, etc. Ar y front page y Blewyn Glas, obs. Ond dwi wedi ffigur allan, dwi'n broc mis ma. A mae 35 pint yn botel o gin, bach yn rhy gormod. So, obviously, na gael yn blwyddyn nesaf. So, dwi wedi goffo prynu botel o gin second rate. In Fintons o Lidl, sydd ddim hyd yn oed yn Hortws o Lidl. A dim hyd yn oed Fever Tree sydd yn y fridge, ond own brand mid-range Lidl tonic hefyd.
Mae'r dwylo yn mynd allan. Rhyw fatha cheapo perfume ti'n gallu cael. Fatha, pan oedden nhw'n bottom, oedden nhw'n gofyn, ooh, what are you drinking? Old Spice. They had it on offer. Yeah, pretty much. Because actually, mae un o perfumes fi yn knock-off DKNY a little. God, dwi'n classy. Serious. Classy AF. Classy ben. Wel, son am classy ddo, mae'r drinks yn fan hyn yn eitha da, cos mae gennym ni dal stash nadolig, right? Dwi'n dal hwn fyny, ni yn dal hwn fyny i'r webcam, a sylwi, dwi'n yn podcastio ar y webcam, dwi'n podcastio ar y ffôn, so dwi'n dal rhain fyny i'r ffôn. So mae gennym ni 2 botel o stash Brewdog, wante. Gwni wneud hwn yn interactive. Dwi'n mynd i agor y Brewdog 5am Saint American Red Ale. No, na. Neu'r Brewdog Punk IPA Postmodern Classic. Cychwyn o'r punk. Cychwyn hefo. I like that. So, guys, barod. Diolch yn fawr. Ymlaen ar podledi. Cyn i'r gremlins dod yn ôl. Right, so, desperate one. So, gyda ni llwyth o stories yn siarad am. Tro ma. So, ni di wneud intro really dde. So, ni just ddim yn poeni bod ni'n just mynd i gwmpa off yr awyr fel petai. Wel, da ni'n defnyddio'r cutting edge tech newydd Apple, dydyn, so, fel bod ni'n iawn. Ydan, ar hyn o bryd, mae ffôn fi, mae'n mor hyn, mae allan y contract, dwi wedi talu fo off, so mae'n really hyn. Ond mae'n gweithio. Mae'n ffain. Da ni di sôn o blaen bod iMac fi mor hyn, dydy sy'n hyd yn oed yn gallu neud like, FaceTime go iawn anna fo. So, just fydd pob beth yn cwmpan ddarne. Ond fydd o'n really ddoniol. So, guys, llwyth o links. CES ydy'r biggie adeg yma'r flwyddyn. Yes, the Bryn, da chi di bod yn rhoi cwpl o nodiadau fewn i'r ddogfen ma da ni'n cael o'n running order. So, yes, hwn oedd yr un biggie dwi di gweld, bod Apple yn mynd i adael i iTunes weithio ar telis Samsung. WTF? Mae o'n rhywbeth sa'ch di byth yn disgwyl yn ymwneud. No way. Oherwydd mae iTunes di fod yn exclusive i unrhyw ddyfais Apple sgyn ti. Ac fod o'n mynd i fod ar gael, nid yn unig ar dyfais arall, ond ar un gwmni Samsung sydd dal yn cwrt efo nhw, dwi'n meddwl, rhesymau wahanol o copyright infringement o'r dda. Ond y peth efo Samsung ydy fod nhw'n un gwmni enfawr efo divisions wahanol sydd ddim wir yn gweithio fo'i gilydd. Neud unrhyw beth fo'i gilydd. Division teledu'n byd i wneud efo'r division phones. So, ond yr pwrpas fyswn i'n meddwl fod Apple di wneud hyn ydy oherwydd fod pawb yn gwybod fod yn bod yn gwario ffortiwn ar rhaglenni teledu newydd a creu cynnwys i hynna'n ac mae'r sianel newydd mae'n mynd i ddod yn fuan. So, maen nhw wedi bod yn prynu cyfresu. Do. A cynnyrchu stuff i hun. So, a eisiau cael hwn allan. Some point iddyn nhw fod just ar dyfeisiadau Apple nag oes. A dwi'n ni'n faint o Apple TV sydd na allan yna. A ti'n bod, os ti ar y smart TV yn syth o flaen pobl, gen ti fwy o jans does. Ond y peth ydy, mae hwn mond yn dod i'r teledu newydd Samsung, y rei 2019, dydyn nhw'n mynd i install efo'r rei cynt yn ôl y sôn. Achos dwi'n gweld yr erthygl wyt ti wedi rhoi fyny o'r Telegraph, yr un sy'n dilyn fyny am hwnna di just rwy'n yn sgwennu amdan y ffaith bod iTunes wedi bod mor llwyddiannus yn y dechrau, o ganlyniad bod ti'n gallu rhoi do ar Windows ti, bod ti'n gallu rhoi do ar... dyna oedd y peth mawr oedd Steve Jobs i misio reid o ar PCs. Ond dyna nath wneud yr iPod yn masif fod pawb yn gallu prynu music a prynu iPod a syncio fo trwy Windows PCs a computers Mac. Wel, peth ydy hefyd os ti'n creu y syniad bod rhywun ti'n gallu prynu neu gweld tra fod y gynnwys ar un platform symud i'r platform arall ac os mae gyn ti'r teledu yna mae'n gret i ti'n gallu gwachad rhywbeth ar dy ffôn di ar ffordd adra a jyst tafod o sydd fyny ar y teledu pan ti'n cyrraedd y tŷ. Mae'n mynd dod yn gret a peth ydy mae'r Samsung dwi'n meddwl un o'r cwmnïau teledu mwyaf yn y byd. So mae'r syniad bod o ar bob un teledu by default
yn mynd i fod yn wych, dydy. Peth arall maen nhw'n neud efo'r teledu cwmniau eraill ydy fod i'r app ddim yn mynd i fod arno fo'n syth, ond mae HomeKit a Siri mynd arno fo, so fyd i'n gallu neud na. Os ti'n gwylio rhywbeth ar dy ffôn ar y ffordd adra, ti'n gallu just deitha fo'n syth, just chwarae ar teledu LG fi. So, mae'n just yn taflu fo'n syth i fyny iddo fo, fatha Chromecast, type beth. Y peth ydy, maen nhw'n gweld wan, maen nhw'n gwneud llai o elw trwy gwerthu dyfeisiadau. Ond maen nhw'n gwerthu llai o'n nhw, dal yn elw rei da. Mae ti sôn am 84 biliwn yn erbyn 89 biliwn. Siom da. Ond ti wedyn yn meddwl fatha, wel, lle mae'r cam nesaf ddod ar y gwasanaethau, mae hyn yn mynd i ddod, mae o'n mynd i fod ar Apple Music, mae'n mynd i fod ar iTunes Movies, mae'n mynd i fod ar a hefyd mae o'n meddwl di Samsung ddim yn gorfod trio datblygu'r gwasanaethau yma i hynna'n. Na. So ddim cystadleuaeth wedyn. A dyn, chys os ddim yn dod ar ei Google neu ar ei da trwy talu i Apple i nhw cael maps ar yr iPhone sy'n gyd. Eto mae siwr bod Samsung yn mynd ar ei da mae ffaith bod nhw'n cael pres gyn iTunes, gyn Apple i roi iTunes ar y dyfeisiadau. Ond be ydi cost rhywbeth? Dwi ddim yn deud yn yr erthigol ma. A rwyt ti'n gorau meddwl fel faint mae cwmni, pwy sydd wedi talu pwy, pwy sydd wedi talu pwy fan hyn? Mi fydd na rhyw fath o revenue split, siwr o fod. So, siwr fydd Apple wedi talu rhywfaint i datblygu fo. Fydden nhw wedi dweud, da ni eisiau controller sy'n mae'r app yn edrych. Da ni eisiau gallu reoli'r sy'n mae'r profiad yn dangos fynd ar y sgrin. So, mae Samsung wedi cael rhywfaint o bres, siwr o fod. Mae Apple wedi dweud yn hapus efo'r ffaith bod nhw'n cael split o'r revenue trwy rentio ffilms a falle. Ond mae hwn di bod yn rhywbeth, da ni di bod yn cael chat anffurfiol ar yn sort of messenger ni. Bryn, o ti di bod yn edrych ar be o ti'n subscribe di, yes, rhywbeth chi'n cymryd look ar fel, beth ydy'r subscriptions ys gennych chi. Mae'r granulation o'r subscriptions ti'n gallu cael wan yn dechrau mynd yn anodd. A dwi'n gwybod, yes, wyt ti di mynd all in ar ffilms ti. Ar iTunes, a rwy ti wedi bod yn rili falch am y penderfyniad na, so fel pam, beth sydd wedi wneud hynna? Wel, nes i dys dechrau prynu ffilms. Dwi bron beth yn prynu ffilm pan maen nhw bris llawn o 14 pint pan maen nhw'n dod allan. God, mae hwnna fel pan ti'n prynu CDs yn Woolworths back in the day. So mae gen fi safe limit o 5 pint fel arfer, ond os mae o'n ffilm eitha newydd a maen nhw'n fatha today only, £7, Spider-Man Homecoming. Just prynu fo. Oherwydd, ond dwi'n mond y prynu'r ffilms dwi'n gwybod, dwi'n mynd i licio, ac dwi'n gwybod na i wylio eto. Os dyn nhw'n throwaway ffilms, na mwy na thebyg ddim prynu nhw. Ond y peth da amdan bron hannar y ffilms dwi wedi prynu rwan ar iTunes, maen nhw wedi cael ei upgradeio'n am ddim i 4K. A dwi wedi bod yn edrych ar casgliad cwmniau eraill allan yna sydd yn rentio ffilms ac adael chdi brynu ffilms a dos yn neb allan yna efo cynnwys mwy 4K na gyn Apple. Dwi'n meddwl bod sut maen nhw wedi cael gymaint a mae pawb arall just yn dal yn ôl neu methu fforddio fo neu rhywbeth, dwi'n gwybod. Mae'n exclusivity na fyd yn does. Ie, lle bod na trwyddedu neu rhywbeth bod nhw'n dweud ti'n cael gwerthu fyny at HD neu be bynnag. Ie. Ond bod mae Disney yn dal yn ôl. Achos mae Disney'n cychwyn i streaming nhw i hun eto. A hynny'n ti'n mynd i ddod y problem ydy yr syniad bod y fracturing yn y farchnad ma. So ti'n mynd i gorfod, so fel ti'n sôn efo, yn mynd i gwybod gyda i Amazon Prime ag Netflix yn y dydyn hyn, wel, dwi bron byth yn gwylio peth ar Amazon Prime, so dwi'n talu am hwn. Dwi'n gallu probably gallu neud efo
archebu llai o beth o Amazon, so to mwyn cael mynd. Shop local, Bryn. Wel, neu just siopio llai. Shop llai. Wel, mae hwnna yn yr after party, cos mae'r after party i gyd amdan, da ni di mynd nôl i minimalism, condo. Ond, peth ydy so mae gen ti rhywfaint o gynnwys ar Amazon Prime, gen ti rhywfaint o gynnwys ar Netflix, gen ti rhywfaint o gynnwys ar iTunes, mae gen ti rhywfaint o gynnwys ar Disney streaming, mae gen ti cynnwys ar BBC iPlayer Store, mae gen ti gynnwys yn bob man. A ti'n wedi fod angen cael... Ti'n wedi fod angen yr apps fe gyd ar... Ti'n gwybod be allet ti gael? Ia. Blu-ray. Ia. Allet ti gael Blu-ray. Fel fi, fel hyn dynes, efo llon shelf ar byggers. Ond Leos yn ei, mae'n gallu dwy'n nhw atho fi. A mae'n gyd yn yr un lle. Ond mae'r fi gyd yn byw ar hard drive i tu ôl i'r computer yma. Os dwi'n prynu fo off iTunes, mae'n downloadio fo automatic i'r hard drive mewn 4K. A na fo, os mae'r internet yn mynd off, ond beth ydy Apple yn tynnu'r plug ar y ffilm yna a dweud, Fedrith nhw ddim mae'n ar computer fi. Ond beth ysdi nhw, gallen nhw fel, gall ti ddim chwarae fo? Ydw. Gall ti chwarae fo ar iTunes ti? Hyd yn oed ysdi Apple yn dweud, actually na, ti wedi cael. Os rei ffilms gyda fi dwi wedi prynu, ti'n methu prynu nhw ddim mwy ar iTunes. Great, okay. Na, mae hwnna'n rili da, cos oedd hwnna big concern fi ydi fel, unrhyw fel... O'n i wedi gyrru erthigol cwpl o fisoedd yn ôl lle oedd teuluoedd yn deud yn cael fel... oedd nhw wedi colli fel cynnwys oedd nhw wedi prynu ar iTunes achos bod nhw wedi cael eu tynnu o'r siop, bod nhw wedi cael tynnu o'na. So dwi'n mynd gwybod sut mae hynna wedi digwydd. Na, so, nhw'n probably edrych ar y lle anghywir. Dweud bod o ar... So mi o'na achos ddiweddar lle oedd Amazon wedi cael ei gyhyddo o tynnu nôl copia o 1984. Oh, spooky! Ia. So mae hwnna yn mwy bod gen nhw'r gallu fynd i fewn i'r dyfeisiadau ar yr gred yna, o lle mae Apple... Mae hwnna mor 1984. Mae hwnna mor... A hwnna oedd yr irony wedi colli'r bron pawb oedd yn siarad amdano fo. Ond, ia, mae... Dwi'n os ti'n cadw nhw gyd yn y cwmwl yn y tach cadw nhw yn lleol, ydy, mae'r gwasanaeth yn diflannu ti'n meddwl yn gynnwys ti. Os ti di neud fel mae Iesi di neud yn lawr lwytho fo'n lleol, then mae hynna'n stori wahanol. Fedrith nhw'n mynd i fiewn i'r dyfais a tynnu fo allan. Dwi'n cedi SE bach yn dystopian fan do, sori. A fod mae'na section ar iTunes, ti'n chwilio, deud wrth chdi'n gofyn fo chwilio amdan par un o'n i yn chwilio amdan o blaen da. Trains, planes and automobiles. Ag fod i mynd o'r wrth y section prynu, ond os ti'n mynd i'r section purchased ar unrhyw dyfais, os ni'n mynd ar ffôn fi, os fod dal yn dangos fyny, a ti dal yn gallu streamio fo lawr, am fod maen nhw'n cadw fo ar ei servers, ond dyn nhw'n methu gwerthu fo. Ond dwi'n dal lawr lwytho bob dim beth bynnag. Peth ydy, maen nhw wedi tryddedu i wneud gwerthu am gyfnod amser. So, os ti wedi prynu fo, fel mae Iesi dweud, ti'n gallu dal cael copi, chys ti sy'n bia fo. Ond, ia. Ond i gael y stwff off yr internet, be da chi'n defnyddio, fatha Amazon Fire Stick, Roku TV, neu be? Be? Y ddau yna chi. Mae Bryn probably ni eisiau mwy na ni. Da ni just yn mynd, dwi'n edrych, cwpl o fisoedd ar ôl be bynnag dwi di bod eisiau yn dod allan, dwi'n just mynd, pwy sy'n gwerthu fo'r eBay am £3? Gret, na'n gymryd hwnna. A dwi'n gwybod bod hwnna'n totally yn erbyn, fynaliadau, minimalaidd, ond dwi'n kind of anamal iawn dwi'n prynu nhw. Ac os dwi yn, achos bod, efo'r plant y stwff, dwi just fel, dwi just yn mynd i gael nhw'n neud hynna. Dwi'n mysio nhw'n gallu mynd fewn i fel iTunes Store fi. Mae genna un ffilm dwi wedi download i'r iTunes Store, cos oedd ar offer, sef The Handmaiden, sydd yn spooky ac yn brilliant. Jesus Christ. Mae genna The Octopus! Just a great film, beautiful film. Mae'n feddylgar iawn, ond mae hefyd just fel, oh god, Korean films, pam da chi'n neud hyn bob tro?
Ond just lot o streamio Netflix brawd fi. Really. Achos mae gen fo, chwarae teg iddo, mae o'n gariad shout-out i fy mrawd, achos mae o gen fo 4K HDR o deledu, so mae'n goffa prynu'r Netflix ucha, ti'n goffa cael fel yr highest tier, sydd yn golygu bod o'n gallu cael fel 4 neu 5 o bobl yn rhannu fel teulu fo, so mae fel dwi'n hapus i chi iwsio fo, sydd yn briliant i ni, so da ni'n chwarae teg. Dwi'n gwybod, dwi'n gymaint o sglyfeisydd. Sut wyt ti'n gwylio fo? Netflix? Trwy Apple TV, randomly. Ond Apple TV really hens gyda ni. Third gen. Fel 6-7 mlynedd yn ôl. Ond mae'n iawn neud beth yn eisiau, ti'n cael YouTube fi yna fo, mae'n ffain, diolch yn glws, diolch yn gallu neud lot o stuff. Oedd Al yn gytid bod o'n methu gwachod Bandersnatch yna fo, sef y Charlie Brooker. O'n i'n gorfod newid i'r TV Netflix. Ond mae Netflix yn gallu dod trwy UV box ni hefyd, dwi heb trio o'r hwnna, ond mae UV box ni ddim yn un o'r rhai mwyaf diweddar chwaith. Mae stuff ni, fel pob peth, mae dodref ni gyd yn dod o bagging corner a mae tech ni gyd bach yn hen, ond da ni'n iwsio fo cystal ti isio. Lenni di'r flwyddyn, lle da ni'n edrych ar falle bod teledu newydd, achos gathon ni'r teledu ma i ddathlu World Cup 2011. So gathon ni teledu high def. Oedd na rugby World Cup. Ti'n gwybod, y World Cup sydd actually'n meddwl unrhyw beth. So hwnna, a mae'n dod fyny am y World Cup 2019 rwan, sef yr un o'n i di meddwl sy'n ni'n mynd i cos mae'n Japan, a mae hwnna'n stori arall. Rhyw fydd. A fi Apple TV 4K sgynnau yna fo, a mae hwnna'n efo'r apps i gyd, so Netflix, iTunes, YouTube. Is Amazon Prime ar hwnna ta? Wow, diddorol. Dwi'n siŵr bod loads o bobl sy'n gwrando actually hefo'r stwff ma. So, dwi'n dod o pwynt... Fatha fod... Y TV ydy'r un mwyaf pwysig, de. Os ti eisiau'r stwff ma, ddim hassle, fod o'i gyd ar y teledu, a ti'n mwyn plygio'n byd i fewn. Hwna ta'r ideal. Y problem efo hynna, dwi di sylwi, efo teledu gyda ni'n gwaith, does am un o'r apps yn cael ei updateio, so ti'n clicio yn nhw, a mae'n dweud, diolch yn compatible i mwy. So beth ti'n gorau neud? Ti'n rhaid i brynu teledu newydd gyfa wedyn, os ti eisiau just yn yr teledu fyd. Ti'n meddwl beth, mae hwnna, ddigwyddodd hwnna i ni hefo, achos Sony o gyda ni, a gyda i'm gair drwy gyda'n Sony, dwi'n impressed o'i stwff nhw, cos na di Blu-ray player ni, mae pob jyst yn gweithio fe gilydd nian. Ond mae gen fo, pan gychwyn ni yna fo, oedd gen fo Skype inbuilt, oedd yn amazing, achos pan oedd yn mab hynna fi, pan oedd o'n really ifanc, oedden ni'n gallu Skypeio nain a ffilmiau'r, so oedden nhw'n teimlo fel bod nhw'n cysylltiedig efo teulu ni. Ond fel yn fian iawn, nath hwnna just stopio gael ei supportio yn gyfan gwbl. Weithio sy'n updates yn dod yn y gynnar, ond rwan mae just dim byd yna, ti'n ma? Mae'r teli Samsung sgynnau'n Kevin o fanna. Mae Smart Hub yn cael ei diweddaru, ond eto mae'n dibynnu ar y cwmni sy'n creu teledu i wneud diweddaru amdano fo, a bod cwmnïau sy'n creu apps yn megis y Netflix. Mae'n teimlo fel profiad Android fi amser yn ôl. A ti jyst yn gobeithio bysau yn gadael i ti gael update yn yma. A dyna dwi'n yma ydy'r peth mwyaf pwysig i Apple ar roed iTunes ar teledu Samsung, bod nhw'n cael fwy o sut mae'r profiad yn gweithio. Definite. Ac dwi'n meddwl hwnna fydd y peth mwyaf iddyn nhw. Chos dwi'n eitha sicr fydden nhw wedi dod â lot o brofiad i Samsung ar sut i redag App Stores a balli. Chos ti'n meddwl mae Apple yn neud hyn trwy'r amser o'r probably mys gyda nhw. Mae nhw wedi agor allan y platform i third parties i gallu adeiladu apps ar i stwff nhw. So mae nhw'n gallu dod ar profiad i Samsung a deud iddyn nhw, os da chi eisiau App Stores gweithio, hyn di'r shit haid i chi wneud. Nhw'n ni adeiladu hwn
iTunes yn hwn, a dyn gwni redag o fel, so rhaid ni push updates allan i'w cwsmeriad ni, yn ytrach na bod chi'n gorfod wneud. Dyna oedd y peth mwyaf nes i sylwi efo'r teledu newydd Philips fi ydy fod mae'n rhedag ar Android TV ac nes i rei go iddo fo am fod oedd yn di arfer efo'r Apple TV a dwi di arfer efo YouView so nes i meddwl ydy'n bosib i fi gynnu i'r ffilms mae gyd ar iTunes ydy'n bosib defnyddio'r Android TV i recordio bob dim ag i wylio Netflix a bob dim dwi eisiau neud ag yr atam oedd na, dydy o ddim. Beth yn bod? Mae bob dim mae'r YouView box yn neud o'n well na Android TV. Bob dim mae'r Apple TV yn neud lot well na Android. Am fod, dys o'n ffordd, mae iPlayer arno fo. Fatha, efo YouView, ti'n bod, os ti eisiau mynd yn ôl i ddoe, ti'n gallu edrych ar y gaid, a ti'n mynd yn ôl i ddoe. Yeah. A ti'n gallu dweud, Lee, dwi'n gallu gwylio hwnna eto, a jyst yn pwysau yna fo, ti'n gwylio eto. Ti'n gwybod bod yna, ia. Ond efo hwn, ti'n methu mynd yn ôl pellach na be wyt ti rwan, yr amser rwan. Ac so oedd hynna yn syth bin i fi, yn off-putting. Dwi'n falch bod ti wedi deud am YouView, chos un peth dwi really di mwynhau ar YouView ydy'r ffaith bod app S4C ar hwnna yn okay. Neu ddim deud bod o'n arbennig. Mae'n okay. Ti methu darllen achos mae'r sgwenni'n really fach. Ond mae'r ffaith bod stuff nhw just yn searchable allai gael o trwy'r app Cymraeg. Ti'n gweld o yn yr gaid, dweud? Ie, mae YouView, dwi'n credu, achos mae just yn cael, fel, mae'n bach yr reputation fel, really basic. A mae o, ond achos bod o jyst yn neud beth ti eisiau neud, like, mae o fel mam grade teli. Wel, hynna tydyn, mae o'n dallt be mae'r defnyddiwr disgwyl fod yna ar y foment yna. Yeah. Ac adeiladu'r meddalwedd bod o'n neud hynna pam ti eisiau wneud o. A ti'n gwybod beth ti hefyd yn gallu cael yna fo? Bocsets-Marie-Kondo-trocious. Segway! Un arall o'r nodiadau sydd wedi mynd fyny ydy datganiad y wasg S4C ddoth Cyndolig yn deud o'r diwedd un o campaigns yr haglediad wedi dwy'n ffrwyth guys ni nath o'n gyd ni nath o'n gyd be da ni wedi bod yn cwyno drwy'r amser ers good 8 mlynedd ydy fel pam bod come on midfield ddim ar gael ond yma alright da ni wedi deud hynna ond mae bach rhan heg dweud bod o'n ymgyrch cyn hynny ymgyrch ni efo my god guys my god come on own it so llwyth o stwff ar gael eto dwi'n wedi checio beth sy'n dal ar gael yna ti'n really nhw off ffilms nadolig o gen nhw Compassionate Pedwar Wal y Gwyll Wante dwi wedi meddwl ydych chi guys a dwi heb pitcho hwn off dwi'n mynd siarad fach chi rwan ydych chi fancy wneud re-watch podcast o Y Gwyll tair cyfres just yn mynd pawb yn watch it ar exactly yr un pryd yn mynd be ffoc sy'n digwydd fan hyn? Di hwn ddim yn neud sens. Pwy di'r boi ma? God, mae Aberystwyth yn depressing. A real time tra da ni'n gwylio fo? Recordio fo'n real time. Neud fel director's commentary. Ond yn ni'n watched Y Gwyll. So mae hwn y thing ar YouTube. Bod y pobl yn gwylio sioia teledu. Mae na gymaint o potential. Dwi'n licio hynna. Reactions. Dwi'n credu bod podcast. Dwi wedi trio cael chi wrando ar James Bonding. Dwi wedi gwrando ar podcast i wneud efo James Bond yn siarad am y ffilms. James Bonding ydy'r gorau o'r rhaina ac o'n i wastad dwi'n cofio cael chat ar Twitter DMs efo serial off of @serial just yn mynd ti wedyn a bys ni'n galw fo'n fel Bondi Grybwyll neu rhywbeth lle ni just need rewatch podcast Cymraeg James Bond ond dwi 100% this is unrhyw un eisiau joinio ni dwi really fancy neud rewatch Y Gwyll a wedyn bys ni just yn mynd cos dwi'n cofio y profiad o fel watch Y Gwyll ar Twitter Cymraeg oedd o fel
Oedd o fel noson Can i Gymru bob nos Sul. Ti'n ma, a mae noson Can i Gymru, mae pawb yn gwybod, y noson orar Twitter Cymraeg. Yeah. On it. So be arall y gennym ni? Llwyth tair chwaer. Oh my god. Hedd Wyn! Rewatch Hedd Wyn, guys! Oh, come on. Mae'r podleid yn make o depressing heb bod... Na. Mini episodes, rewatch Hedd Wyn, achos ti'n gwybod fy'n ein crio. Anyway, dim bwys os dwi'n pissed a'i ffeidio, achos mae'r rhyfel byd cynta ydi fel kryptonite fi. So, 100%, dylai definitely neud hwnna. So, mae'n big thing, mae'n rhywbeth da ni wedi bod yn gofyn amdan ers oesoedd, hashtag ymgyrch. Ydych chi wedi cael chance i wylio rhai o'r rhain, neu ydych chi yn gwatcha trwy iPlayer? Dwi'n tueddol o ddefnyddio clic trwy iPlayer os na fod dwi'n mynd trwy YouView i weld beth sydd wedi bod o blaen. Oherwydd fod mae'n haws i ddefnyddio'r iPlayer ar yr Apple TV a dos am app clic ar yr Apple TV. Ond dwi wedi edrych trwy mymryn o pethau sydd gyda nhw yna. Ond wrth gwrs, yr peth gyntaf nes i chwilio amdano oedd KonMari Field am fod it's the North Walian thing, right? Right. Dwi yn barod, dwi heb watched y fideo hans, ond dwi'n gwybod am ei bodolaeth hi, KonMari Field, massively overrated, controversial subject. Mae hwnna ydy'r barn gan unrhyw un sydd ddim o fel Sir Feirionnydd fyny, okay? Dwi'n bersonol, kind of, o'n i yn lic i fo pan o'n i'n iau, ond dwi'n edrych yn efo rwan yn objective a... Mae bob un sioe oedd ti'n licio pan ti'n blentyn. Ti'n edrych nôl yn efo wan a ti'n dweud, nes i ddim gwachod The Goonies tan o'n i'n 25 ac dwi'n meddwl bod The Goonies yn crap. A wedyn, nes i ddim gwachod y dyn a thwy'n Nadolig tan o'n i'n 32 a dwi dal yn meddwl bod hwnna'n batshit crazy. Y dyn a thwy'n Nadolig, right? Neu y ddolig, cos obviously dwi wedi cael cwrw rwan a dwi'n methu treiglo. Mae o'n insane. Dydy'r plot ddim really neud sens. A mae'r actio bach yn intense. A mae gyd bach yn fel ddim really neud sens. A mae just yn depressing as fuck. Anyway, sorry guys. Dyn a thwy'n Nadolig. Overrated. Sorry, it's your fun one. Dwi'n cytuno. Mae'n mynd i fewn i'r stwff ma'n lot. Ti'n agor drws o fanna fewn i byd lle... Rewatch podcast. Dylen ni just neud spin-off podcast o Bocsets-Marie-Kondo-trocious. Wyra'n yn ôl. Come on! Ti'n cofio'r traffath da ni wedi cael just i recordio'r rifin yma heno a ti eisiau rhoi podlediad... come on ddo! Efo pawb yn ei rewatch, so fysa rhaid i ni recordio fo fel yn stafell fyw. Sgwennwch mewn. Os da chi isio i ni neud spin-off mini-episodes o rewatcho a dweud pawb yn nominatio rhywbeth random o back catalog S4C, right? A nhw'n i wylio fo. A wedyn neud notes. Done. A wedyn comments, right? Done. A neud ymchwil a shit fel na. Yes? Dwi'n cytuno i wylio fo, dwi'n neud ymchwil. Na, just barn heb ymchwil fydd i ar y rhaglen. Right. Brilliant. Okay. Mae hwn yn gret. Dwi'n hatcho plan a dwi'n ddim yn jocian. Mae'n un penny am clic. Be? Just rhywbeth bach sydd wedi bod yn popio fyny. Dwi'n bod os ti'n yn cael o, dwi'n meddwl, ti'n cael o Bryn, probably. Efo'r Apple TV, mae'n gyda nhw y TV Home app, be bynnag. Dwi'n cael notifications wan efo a new episode of Doctor Who is now available on iPlayer. A dwi'n fatha, waw, mae hwnna mor handi. Fatha, yr un Le Miserable dwi'n gwylio ar y funud. O'n i'n fatha, yes. God. O'n i, mae hwnna'n torri calon fi. Dwi heb hyn. Canu'n efo. Fel un sydd yn fan mawr o mynd i weld sioe a gerdd yn... Musicals.
Les Mis ydy'r un, fatha, ti'n beth yw'r gair? Goroesi Les Mis. A tro cynta ti'n clywed o, pan sy'n 13, ti'n meddwl, jeez, mae hwn yn amazing! A wedyn y trydydd tro ar higain i ti watch it o, ti'n mynd, oh god. Nes i sôn am sioer enw Something Rotten, dwi'n meddwl yn yr rifin dwytha. Aha! Lle oedd Nostradamus yn ffrind un o'r cymeriadau. A oedd o'n cael vision o'r next big thing in theatre, musicals. Ac mae'na tamad lle mae'n sôn amdan gwahanol fath o musicals a dweud there's no talking. A dweud, wait, there's no talking? Yes, all the dialogue is sung in a very dramatic fashion. What, really? Yes, really. There's no talking. There's no talking. Because and they often stay on one note for a very long time, and then they change to another note. Yeah, you really notice. I did. And it's supposed to create a dramatic effect, but really, you just sit there thinking, why aren't they talking? Mae'r cymeriad arall yn dweud, that sounds miserable. I believe it's pronounced miserable. Ac mae'r just mae'r exchange yna yn wych, chos hwnna oedd yr unig peth oedd yn trwy henni pan o'n i'n gwylio Les Mis blwyddyn dwytha. Nes i tygau perfformio cerddoriaeth canu yn y 90au a llai pwyntio allan bod Les Mis y peth gorau erioed, achos doedd dim musicals arall wedi cyrraedd mae chynlleth hyd yn hyn. Heblaw am rhai cwmni theatr Maldwyn. Correct me if I'm wrong. Y musicals gorau sy'n neb erioed wedi clywed. Dwi dal yn cofio wneud blwyddyn 9 yn ysgol Bryrefal. Les Mis, full production. Na. Just cyn cynio'r dydd Gwener, oedden ni cael dosbarth cerdd, a ddyn ni'n astudio Les Mis. Ac oedd ni'n dod i amser cynio, oedd yn y gloch yn canu, oedd ni wedyn yn boltio allan o drws cefn ysgol Bryrefal i fynd am Chippy Gwylod. Chippy Gwylod. Chippy Gwylod. As opposed to Chippy Top? As opposed to Chippy Top. Ac oedden ni'n reidag trwy ganol Llanrug yn gweiddi sgrichian I dreamed a dream. Holl ffordd lawr. Mynd heibio siop Wally Thomas i Chippy Gwylod. Fucking dyddiau da. Ti'n fawr beth ni angen? Podcast Flashback Bryn Revs. A nhw'n ei galw fo'n Bryn Revs, as in Revei, sef y gair Ffrangeg o gofio pethau. A Bryn Revs. Bryn Revs. Dydy o'n dreifio escort XR3i rownd Llanrug. Spin-off podcast o'r Oce. Mi ond di cytuno i un podcast spin-off. mewn XR3i yn gwylio Clic. Dwi'n goffa watch yn Clic. Yn mynd rhywun yn checio 4G signal bob man. Mae 4G yn pentra ni wan. I mean, allai ddim hyd yn oed joc yn hynna'n. Yn Aberllefenni, mae na 4G mast massive ar ben y te. 5G'n dod. So, ond y thing oedd, doedd gennym ni ddim teli tan 1994 tan iddyn nhw'n rhoi relay aerial ar ben y mynydd. So rwan mae'r ffaith mae'na 4G emergency services mast yna yn anhygol. Anyway, dydy hwn ddim yn thing. Na, mae'r trac wedi colli, ond dwi'n credu bod o'n ddiddanol. Oce, gen i lleidfa, sgwennwch fewn. So, dyn ni'n siarad hwnna. Sy'n siarad am... Ydych chi wedi cyfro pob beth ydych chi eisiau o CES? Mae CES yn anast. Yr un nonsens, dio. Mae'r cwmni dod i fewn efo rhyw thing sy'n mynd i sortio bob dim bywyd allan. Ond nhw'n dangos rhyw lol am dyfais i chi cysylltu, ti chi torri tyllau mawr yn y drws ffrant di, lle o'n nhw'n gallu cerad i fyny, agor flap yn ty blaen, mae yna compartment mawr yn agor tu ôl iddo fo, a ti chi roed parsal tu fewn i'r compartment. A eisiau edrych yn o'n dweud,
Iawn, os mae'na barsal anfarth yn sawdi ochr y drws, dwi'n trio agor o. Sy'n ffwc dwi'n gael mewn Guys, Llyn ni just mynd round yn fel popio bubbles bobl. Alexa a Google Assistant yn bob man, ac oedden nhw mewn toilets a mewn showers, ac just bob man. Mwyn Wi-Fi, mwyn smart kettles all over again. Oedd y bollocks amser yna. Mae'na innovation bias, sef y syniad ma, os ti'n cael rhyw fath o technoleg newydd gwych, mae'r rhaid iddo fod yn bob dim, heb os na gwn i bai. A ti'n meddwl, ydy roed Amazon Assistant yn dy toilet di, actually di wneud y bywyd i well. A gwir ydy, di o ddim, di o really ddim. Ti'n siarad munud i dy hun cael eistedd toilet yn neud be bynnag teg yn neud. Gret, o wrth. Unwaith eto, un o'r pethau gorau dwi wedi wneud dechrau Lenny ydy, nes i fynd dros gwyliodolig y pethau a just arwyddo allan o Facebook, Twitter, Instagram a stuff, a dwi heb really arwyddo nôl fewn, a mae'n syndod o bwysau off yn sgwydda fi. Dwi ddim yn ffeindio'n hynna'n yn scrollio at the unmentionables. Ti'n feddwl fel, mynd i ti bach? Na, ti ddim. Dwi just, mae'n lyflu, a dwi wedi installio rhywbeth ar enw Insight Timer, sef fel meditation app eitha enfawr. So mae fel Headspace am ddim, a ti'n cael bach o freemium model, ond so ddim hysbysebion yna fel. A mae o'n brilliant. So dwi wedi replaceio social media fi gyd efo hwnna. Sy'n golygu bod fi ddim really yng nghyswllt efo unrhyw beth sy'n digwydd yng Nghymru. Ond... Mae'r technoleg yn fod i wneud y fywyd i'n well. Hwna di'r gamp y technoleg. Ydy'r technoleg mae'n wneud y fywyd i'n well. Ydy y ffaith bod ti'n gallu just deud i Alexa i bwydo dy gath di. Taflu biscuit at y cyn yma. O'n i bron a torri lawr cyn dolyg a prynu un o speakers Amazon oherwydd fod na integration efo Apple Music yna rwan. Lle ti'n gallu deud efo play Jack Johnson, be bynnag. Oherwydd Banana pancakes? Just i cael y plant, oherwydd dwi'n misio screens fynd i fewn i stafelloedd gwely'r plant, ond dwi eisiau nhw cael cerddoriaeth. So o'n i'n meddwl, na gael un hynna, a wedyn eisiau meddwl, dwi really eisiau Amazon yn gwrando ar fy mhlant yn y stafell gwely nhw. O'n i mor falch nes di, mae'n dau stori ddod allan wedyn, amdan un fod random audio di cael ei yrru i random person, a wedyn oedd ffigro allan fod just user error oedd hynna, ond ddim yn error bob munud, a wedyn mae Nest doorbells nhw, lle mae pobl di bod yn gwylio'r fideos, a just fod oh my god. Nope. Y peth ydy ystyried ydy o'n helpu tydi'n ei dyfod i waith. So, o'na stori chydig o fisoedd yn ôl, lle oedd gen nhw rhyw Amazon Mirror, lle ti'n chi roed ar ochr dy wely, a dweud... dwi'n cofio ni wneud hwnna. O'r outfit yma. Dwi'n ddim yn mynd i'r dyfod i well, achos dwi'n mynd i wneud ydy, ti'n mynd i golli... Hyder dy hun, achos ti'n dweud... Os ti'n dod ar rhywbeth technoleg yn ymwneud dyfod i, ydym mynd i'r dyfod i well, a na gwaith allan ddeg probably, na, ond dyna'r peth, hefo pethau fel y drych na, pethau fel Instagram, dwi'n gwybod, just ddim barn o gwybod, mae o gymaint o hwyl i gymaint o bobl, a mae'n hyfryd. Ond dwi'n ffindio'n hun yn mynd arno fo, a dwi'n gwybod, ti'n ma, y peth lle ti'n splitio dy feddwl di lawr y canol, lle mae dy feddwl rational di'n deud, dwi'n gwybod na dim dyma di bywydau pawb. A wedyn mae'r rhan arall y fel di'n mynd, drych am mor cool di nhw, a drych am mor awesome di fel y llefydd maen nhw'n mynd, a drych am mor neis di'r llun maen nhw'n gallu tynnu. A ti jyst yn cael dy tynnu fewn iddo fo, a dwi'n gwybod, ni wedi trafod llwythi amdan hwn yn y penodau o blaen. So na i ddim sticio rownd efo fo gormod, ond mae just yn rhywbeth dwi wedi ffindio, ac o'n i ddim yn meddwl swn i'n gallu neud o, a dwi ddim fel a ddyn ar blwyddyn newydd, na ddim byd fel na. Mae just digwydd bod dwi just heb sainio nôl fewn iddo fo.
A mae o'n really... Mae'n rhywbeth really da. Unwaith mae'n dechrau mynd, ti'n pan ti'n swipe lawr ar iPhone ti, ti'n swipe lawr i gael fel, dyma'r apps ti'n iwsio mwy aml. Unwaith maen nhw wedi popio off hwnna, dwi ddim yn sylwi bod o ar ffôn fi am chydig, a dwi ddim yn teimlo'r dynfa i fynd nôl. So mae'n really neud, so fel wyt ti wedi neud efo Facebook, yes. So ti di just, mae'n just di mynd, ti ddim arno fo, kind of thing. So, dim bod fi'n fel mawrygyn hun o bod fi wedi neud yn amazing, ond fel, i fi, o'n i'n really, mod i sort of digwydd heb feddwl. A beth sy'n greit ydi, Instagram ads, god, y crap o'n i'n prynu. Achos oedden nhw jyst yn postio fel, hei, ti angen dungarees newydd? Ydw, dwi angen dungarees newydd. Sut o ti'n gwybod? Blink purchase. Shit, be? So, ti'n mo, mae'n a lot o hynna, dwi'n byncyn safio pres yn fo. Ydych chi hogi yn barod i fynd i'r after party? Ers i ni gychwyn. Ers i ni onid hwn yw'r after party. Oce, welwn i chi och yn draw. Croeso i'r all party. Guys. Be ydych chi wedi bod yn gwatcho? No. Gai jumpio fewn efo controversial note? Okay. Na, yes, go on, o ti'n dweud. Rai chdi fynd. Okay, controversial note. Nes i watch it Mary Poppins Returns. I did not care for it. A hwyl fawr Bryn. Cardiac arrest yn digwydd fan an Llundain. Be nes i reid efo? Meh. O'n i halfway. Oedd y music oedd o isio bod yn gormod i fod fel y greiddiol, ac pan mis i geredd allan o'r ffilm, o'n i'n cofio mun o'r caneuon. O'n i jyst dda, dwi'n cael beth chi'n trio neud. Oedd o'n trio bod yn Paddington 2, a doedd o ddim yn Paddington 2. Paddington amazing. Oedd o basically, be oedd Americans, dwi'n cedi bod Mary Poppins Returns di be mae Americans yn meddwl ydi Prydain. A Paddington 2 ydi be mae Saeson yn meddwl ydi Prydain. Yeah, good take. O Bryn wrth chosgi fyna. Mae Bryn yn just yn awi. Ond Mary Poppins gynta yn adlewyrchiad perffaith o bywyd y Bryn. Na. Dwi hwn i'n byd i wneud efo Julie Andrews. Pa ti dod o Julie Andrews fewn i hyn? Na. Pai ti Dame Julie Andrews fewn i hyn? Oedd o'n byd ffug gyfa'n gwbl, ond oedd hwn yn neud o edrach fatha byd mwy realistig, lle oedd nhw'n meddwl na ellan a fel hyn fysa fo, lle oedd y llall yn hollol fake. Oedd o gyd yn comedic, ac oedd pob beth bach yn ridiculous. Lle oedd hwn, ti'n cael Ben Whishaw yn dy ffilm di, unwaith eto, trio bod yn Paddington. Ti'n cael Ben Whishaw yn dy ffilm di, a does dim consequences. Oh, we're losing our house. Oh, well, I'll just go live with my sister. Oh, great, so mae gen chwaer ti. So mae'r Banks Children yn okay ta? Yeah, I'm fine. Well, does na ddim consequences yn y ffilm yma? Be oedd y consequences yn yr un gynta? Dwi ddim yn siarad am yr un gynta. Oedd yn gynta i just amdan tad cymryd fwy o sylw o'i bywyd oedd gen i o gwmpas o. A simple story o... Wel, so gyd ti elfenna fel yn cael ei adlewyrchu yn y ffaith bod oedd Ben Whishaw wedi colli hyn yn y ffaith bod wedi colli raig o, a bod o ddim yn edrych ar ôl ei blant o, oedd y plant yn edrych ar ôl fo. Ac oedd y plant wedi gorfod tyfu fyny yn gynt yna oedd nhw fod i wneud, oedd nhw wedi gorfod bod yn oedolion tra'n dal y blant, a'r syniad oedd bod hi wedi dod yn ôl yna i ddod fo
wisio nôl at y plant, a plant nôl i fod y plant. Ie, fe droi ddallt hynna. Ond... A hwnna oedd yr elfen yna. Ond gyda nhw elfennau lle oedden nhw'n galw nôl tua bit yn yr ffilm gynta a tyn elfennau allan o'r llyfrau. Dwi wastad eisiau teimlo bod hwn... Dwi ddim eisiau cymharu fo fo'r ffilm gynta. Dwi ddim yn gweld o fel dilyniant, diolch yn rhan ohono fo. Cos os wyt ti'n meddwl na'r un un cymeriad ydy hi, fel mae rhywun fel, it's like the Doctor. It's like Doctor Who neu rhywbeth. A dwi ddim yn gallu gweld o fel na. Mae Julie Andrews yn rhoi rhyw fywyd odd ffug musically i Mary Poppins. Oedd hynna'n gret. Whereas mae Emily Blunt yn actores mor dda, oedd yna rhywbeth creepy amdan y ffaith bod hi fel, ti'n edrych ar hi, mae gen i hi internal monologue, a mae gen i hi bywyd hi hynna'n rhywle, a dwi just fel, dwi'n yn gwybod os dwi eisiau gwybod hynna, mae'n psychoanalyzing bob dim oedd yn mynd ymlaen. Ti'n cael hynna fo Julian. Lle oedd... O ti'n edrych ar y llyfrau, a dyna be ydi Mary Poppins yn y llyfrau, bod hi'n, mae'n calculated, mae hi gyn i hi agenda be mae'n trio neud, mae bob ddim sy'n digwydd am reswm, chos mae hi'n setio'r dominos y disgyn yn y ffordd yna. Ond os ysa hi wedi gwneud hynna, fysa hi wedi gadael Jack dringo fyny Big Ben, a wedyn just mynd, I'll just fly up there and fucking do it myself. Mae hynna bach yn sort of, okay. Da chi eisiau gwybod the hottest of all the hot takes fan hyn, guys. Yeah. Paidia deud o. Paidia deud o. Dwi'n gwybod beth ti'n dweud. Dwi'n gwybod beth ti'n dweud. Da ni ddim yn credu bod Lin-Manuel Miranda mor dda hynna. Tripping it along, fantastic. I think so. How dare you? Oedd o'n iawn, ac oedd o'n charming, ia. Cos lle oedd yn beidio bod yn charming. Ond... oedd o'n gret. Allai'n credu bod fi wedi deud hynna'n gyhoeddus i fel y 6 person. That's right, mwy na 5 person, y 6 person sy'n gwrando. I mean, dwi'n hapus i beidio siarad am hyn beth eto, ond o rai fi ddeud o'n gyhoeddus. Gallu dawnsio, oedd o'n cael rapio a stuff, ac oedd o'n gret. Wel, peth ydi... Ond... Peth ydi, nes i fwynhau o, ac i fi mae hynny'n ddigon. Do, sorry Bryn. Na. A ma 90% o bobl, ond randomly, pawb yn swyddfa fi ar yr un Wel, peth ydi, di'r ffaith bod ti wedi mwynhau o, ddim yn tynnu wrth y ffaith bod fi wedi mwynhau o. Na, ti'n mo be, mae hwn fel The Last Jedi all over again, right? Dwi wedi cael y sgwrs ma, dwi'n meddwl bod The Last Jedi yw fy hoff ffilm Star Wars. Mae fy ngŵr anwyl hyfryd dwi wedi prodi ac yn cari am byth yn cysau o, a dwi ddal ddim yn deall hynna. Yr peth ydi, dwi wedi sgwrsio fo hanner dwsin o bobl sydd yn hoffi neu casau y ffilm. A i wir yn edrych, mi god teg. Ne. Peth ydi, dwi'n mwynhau cael yr reactions mawr ma pan dwi'n neud improv a balli. So dwi'n lyfio fo. Ond gwir ydi, ceffain, os ti'n blicio, ti'n god teg? Ie, na. A dwi'n teimlo'n gas iawn bod fi wedi deud hyn wan, a dwi'n credu bod fi angen just peidio siarad amdano fo. Na, wir yn edrych, os ti'n mwynhau o, nes ti'n mwynhau o. I fi, o'n i'n gweld, o'n y rhannau lle o'n i'n gweld, Lin-Manuel Miranda oedd y cymeriad yn y foment yna, ta Jack oedd yn y foment yna. Hwna beth ia. A ti'n gweld lot o'n fo, ti'n sôn oedd bod yr geek anferthol wedi cael walk-on part mewn ffilm. A dyna be oedd o mewn rei. Pan maen nhw'n barod i fynd i fewn i'r bowlan, lle oedd hi'n gofyn ready, oedd o'n edrych fan adeg, ready. I'm in a Mary Poppins film. Exactly. So, ti'n gweld elfen na fel la. Ond dwi'n ti'n edrych ar Triple Little Light Fantastic, a ti'n gweld o'n ytrach yn ystod... It's a musical number. Cover is not the book. Mae'r elfen yn cael ei neud fel la. Oedd y issue mwyaf fi efo'r caneuon, oedd nhw'r
munud rhy hir. Bob un yn nhw, oedden nhw, dwi'n gael o, let's get into another key and do it again! It was that, what? Mae isio gwrando ar The Greatest Showman fan hyn. Mae cynnan, dwi'n clywed y music i gyd, mae cynnan di gwylio fod i grando'r music. Diggity dog, yes. Hot diggity dog. Mae'r ffilm yna yn shit. Ond. Ag oedd o'n on. Am Llundain. How lovely London skies. Like, nad yw ddim Llundain, dio. Mae'n crap, mae'n depressing. It's like, I love London. Just, apparently, Sorry. Apparently I'm this guy now. You've always been that guy. I've always been that guy. Okay, fine. So, eto galw nôl I pan bod Chimney lle oedd dweud, oh, look at this view, fath o bet, the chimney sweeps. So, dwi'n meddwl, galw nôl hyn oedd o. Okay, fine. Na, mae'n fine. Pan mae gen ti fel BMXers yn ride around fel, I'm a lamplighter. Oedd y bikes na yn really tynnu chdi allan. Oedden nhw yn, cos o'n i fel, di hwnna ddim yn bike, like, mae hwnna'n ffagin double suspension Be ni'n lyfio BMX. Ydy pan oedd nhw'n seiclo I fynd I siop Topsy-Turvy. Topsy-Turvy. Be ni'n licio, tangent bach, Meryl Streep efo'r acen na, ac oedd Lin-Manuel Miranda, where are you from? Oh, it's complicated. Anna in-jokes bach fel na. Ond o'n I just yn teimlo fel, oedd na ddim, ti'n gwybod fi, chi gyd yn gwybod fi, os na grio i'w wneud, mi na I wneud o. Paddington 2, world record, 3 gwaith. Coco, world record, crio fel ido, crio erbyn fel na, right? Dim deigrin yn Mary Poppins Returns. Dim hyd yn oed efo Ben Whishaw yn crio. A mae watcha Ben Whishaw crio fel gwachod babis yn torri calona. Weirdly, chi'n eich cael fi oedd yn ystod car yn dwytha Balloons. Car o'r balloons, Oedd y llinell Let's go fly a kite. Balloon! So, llinell cael fi oedd let the past take a bow, the forever is now. A'r llinell sy'n cael fi am ryw reswm. Na, allai ddeall, mae na athroniaeth dda iddi, ond ydi o unrhyw beth fel Aunt Lucy yn cyrraedd ar ddiwedd Paddington 2? O, dwi'n wedi gwylio Paddington 2. Beth? What? Okay. So, spoiler! Gorffan meddwl gyda i cael... Sorry. Pam oedd nhw'n reidio'r beic efo pob ar bob ochr, mynd lawr y stryd, oedd o'n pedla fatha nytar ar y beic bron ddim yn symud. Skiers uchel, right? Be ni'n fod I fatha... Dyn nhw'n seiclo'r beic na, mae'r beic na ar trac. So, dos am ffordd... Just I cymryd I allan yno. Mae gen I cargo bike, so actually, oedd siarad efo'r plant, oedd y plant fel, Mam, gallai ti gario 3 person ar bike ti? Gallwn. A bas efo bach mwy saff na hwnna, chas bas nhw'n cwmpa off hwnna, chas ysgol, di hwnna, gan I fel, diolch, big up, diolch. So sorry, sangiad anhygoel o gas fanna. Un peth arall oedd yn weindio fi fyny amdano fo. Un peth tiny oedd o. Ond, dwi'n meddwl na, like, Triple Little Light Fantastic oedd y section, lle oedd y lamplighters I gyd, a'r beicwyr I gyd. Oedd lleoliad y lamps yn y sefyllfa yna mor stupid o agos at ei gilydd. Oeddech chdi jyst yn meddwl, mae hwn di cael ei setio fyny'n staged, lle oedd y rooftop scene efo'r chimney sweeps yn teimlo pyn bach mwy genuine am ryw reswm. Bysa hwnna'n thing. Achos mae... Oedd gen ti 3 lamp 2 metr wrth ei gilydd. Oedd o'n weindio fi fyny.
Oedd o'i gyd, oedd y boi di gweld fel yr holl lyflu 1950s musicals ma. Rob Marshall di mynd, dwi'n mynd i wneud un o'r reina. Check fi allan, right? Mae hwn yn mynd i edrych fel un o'r... A ti'n gwybod y paintings ar y cychwyn, a ti'n gweld fel yr artists yn gwneud, a ti'n oedden nhw yn hyfryd. Ond dyna be oedd yr whole ffilm yn teimlo fel i fi, fod rhywun fel di gweld y stwff lyflu ma di mynd, gyn i wneud hwnna, gyn i wneud edrych fel hwnna. Oedd performance Dick Van Dyke fel y cymeriad y taid oedd o'n actio yn yr un greiddiol. Am fod, oedd o di gwisgo fyny fatha un hen yn yr un greiddiol, doedd. Yr un yn hwn, oedd ei fab o. Oedd Dick Van Dyke yn neud popeth yn well, cos oedd Dick Van Dyke yn dawnsio, o'n i just fel... Y peth i fi oedd, fel ti dweud, yr artwork yn y dechrau, hwnna ni isio. Na. Dyna pam nes i fwynhau o. Dwi'n credu bod fi'n galed arno fo, achos bod fi'n teimlo bod o'n ffug, a dwi'n rhywun nath sgwennu holl dissertation coleg ar fel artifice mewn ffilm, so dwi'n gwybod mae yna elfen o ffugrwydd yn perthyn iddo, ond oedd o ddim yn teimlo'n authentic. Oedd o'n teimlo fel yn gorfod ticio boxes. Sorry. Fatha, mynd i tŷ dyna sbennu lawr na, neu'r siop dyna sbennu lawr na, hwnnw oedd y sîn chwerthin ar ben y to. A wedyn, dawnsio efo'r lamps, oedd dawnsio ar ben efo'r simdda, a wedyn dawnsio o fewn y pot yn y cartŵn byd, oedd y dawnsio efo'r penguins yn y darn arall. Oedd da ni'n gorau ticio'r boxes yma i gyd. So, os ydych chi'n gallu deud yr un peth efo par un di'r Star Wars Episode 7... loads o bobl di wneud yr un cymhariaeth. So, fod nhw'n ticio'r boxes efo hwnnw hefyd. Ond... Dwi'n yn gwybod be oedd o, a Bryn dwi isio gwybod be dwi di methu, achos dwi'n gwybod mae Mac y Mode a pawb yn dweud bod o'n briliant, a dwi just fel... Yr authenticity o'n i'n teimlo, a na ddim consequences i'r banks bobl, oedd nhw byth yn teimlo fel, actually, da ni'n really mynd i golli... ond nhw byth teimlo bod nhw'n mynd i golli stwff. Exactly. Yr peth o'n i di weld oedd do'n am really yr threat o'r greiddiol oedd o teulu disgyn y darna ac be oedd yr threat ys tro oedd yr syniad mynd yn rhy fixated ar y tŷ bod yn colli'r ffaith bod i blanto di gorfod tyfu fyny achos bod yn rhaid gyma'n hwnna i fi oedd y consequence ydy gadael fynd o'r tŷ a canolbwyntio ar be oedd o'n dyflaen di. Chos hi really di gwybod fe di ddw sortio allan y tŷ. Ond y peth ydy, fydd o i ddim os mae'r teulu di chwalu. Mae'n themau y pethau ni'n gweld yn o. Na i ni ddim wneud hwn yn Mary Poppins cast. Hwn di'r mwyaf da ni siarad un ffilm erioed. Dwi di bod yn trio ddiweddar, ond rydw i sylwi'n hyn yn gwylio cyfres CinemaSins ar YouTube. Ac mae o'n dingio bo math o bethau yn y ffilms, clichés a bo math o bethau fel yna. Dwi wedi sôn o'r blaen. A pen ydy ni sylwi'n hyn ddim yn gallu ymgolli mewn ffilms, chos o'n i'n clywed llais... Bryn, wyt ti'n fyfyrio'r ffilm rwan? Ti'n methu watch yn unrhyw beth? Wel, ond wedyn, o'n i'n cofio wedyn yr Onion film review o Mamma Mia 2. Be dyn nhw? Dwi heb weld hwnnw, dwi just eisiau... Na i roi link yn y show notes. Ac, so beth ydy, rhyw hen foi yn eistedd mewn crys fatha jumper, fatha vest, fatha beth. A mae'n just yn eistedd ac yn dweud, it's a movie. It's meant to be a piece of entertainment. It's 2 hours of A-list celebrities cutting loose. It's from a studio that recognizes not every movie has to be Schindler's fucking List. It's being released in the summer, for fuck's sake. A mae'n sŵn ymlaen wedyn, mae'n sôn yn dweud bod, di bob un ffilm i'n gorfod bod yn Citizen Kane, di bo'n gorfod bod... Dwi'n 100% lawr efo hynna. A
But but you've already decided you don't like it, don't you? Because this is the kind of person you've decided you want to be. It's a joyless thing. It's just trying to squeeze all the joy out of everything. A ni'n gweld hyn, actually, dwi'n eisiau bod fel, dwi'n eisiau gallu just ymgochio. Right. Gwaith cartre Bryn. Ffilm yn shit. Gred. Paddington 2. Gwaith cartre ti. Yes, did ti di watch it? Do. Greatest cinematic event of 2018. So, okay. Just tyd nôl ato fi, a nhw'n ni wneud follow-up, compare and contrast. Okay, Dwi'n addo ti, Bryn. Dwi'n addo ti, cos oedd hwnna'r ffilm nath wneud fi just about ddim teimlo mor wael am Brexageddon. Achos nes i watch y ffilm na a meddwl, falle bod pethau'n gallu bod yn okay weithiau. Okay, so, big thing. Anyway, mae'r whole, like, da ni dros yr marc awr rwan, a da ni just i siarad am Mary Poppins. Guys, rhowch after party updates i fi o fel stuff cool. Because obviously, da ni'n mynd i fod yn gwachod yr holl clic footage ma. Na i just edrych ar iPlayer be oedd yn thing na ni'n gwylio oedd yn funny. Os da chi fo plant, mae hwn hilarious. Mae fatha follow-up i Californication o'n i'n gwylio oherwydd mae y ddynas sydd yn actio, sgwennu a directio fo oedd hi yn Californication hefyd a mae David the Chob yn neud appearance yn efo Good Times dwi'n meddwl dyn nhw eich ti'n gobeithio? The Good Life The Good Life ydy'r peth hen Good stuff 70s very cool. Mae bywyd yn machdal fel yna, ddo. Just edrych. Na i dorri distawr. The Better Things. Dwi just Better Things. Single mother sydd yn byw yn LA. Mae'n, tywod, actores, mae di cael ei darn enwog mewn rhaglen yn y gorffennol ac mae dal just bod yn cael ei trio mynd i auditions a stuff fel a trio rheoli 3 plentyn sydd yn rhai yn teenager ag un sydd yn ysgol fach ag just y bywyd mental maen nhw'n byw ond basically mae'n based ar ei bywyd go hir hi oherwydd mae mam hi'n byw dros ffordd yn y rhaglen ond byw dros nesau ddim yn bywyd gwir a 3 merch sydd gyna hi a nath hi gadael ei merchaid hi castio y merchaid ar gyfer y rhaglen oh my god mental mae'n gret mae 20 munud ydi bob pened so gret gyma'i hwnna BBC 2 oedd o ond mae'r iPlayer rhan am dipyn mae'n brilliant Bryn, unrhyw awgrymiadau? Chweched gyfres o Boston Brooklyn Nine-Nine wel ys i hwnna dwi ddim yn siŵr os bod ar gael Brydain eto fydd o siŵr eitha sicr fydd o'n cychwyn ôl cyn bo hir so dwi'n rhaid edrych o'n a wan da ni'n dod i ddiwedd yr drydydd cyfres The Good Place Ond ydy di gwella am fod chi ddweud fi peidio gwylio'r dwi ddim di watched o dwi di rhoi fyny arno fo mae'r diwedd i fi yn pigo fyny chydig bach ond i fi rhywfaint oherwydd bod Nicole Byer yn trefn am un rhywun. dwi ddim yn abo hi. Falle sy'n ni yn abo hi. Nailed it. Mae hi'n trefn a mae hi'n absolutely lovely. Just neud popeth yn well. Unrhyw un sydd ar Netflix, wrth gwrs, mae Tidying Up with Marie-Kondo. Marie-Kondo. Be nes i dwlu ar y cyfres yna oedd ti chi deud pam di chi ddim yn licio'r pobol. Fi wedi gweld y 3 cynta. Oh my god, mae'n un rhywun lle mae hi'n ista na a mae'n deud heddiw di anniversary fi, so ni'n gallu bod adra fo'n gwr. It's a nice photo of your wedding. Today my anniversary, you piece of shit.
Be sy'n good ydi, mae yna un benod lle, mae yna un fenyw just yn dod, well, great, so great, Marie, that you're here to do your magic and sort everything out. A wedyn mae hi just yn torri hi lar, a mae just yn fel, yn ei ffordd bach teeny tiny diwyas bach Japanese, mae hi'n mynd, na, dwi ddim yma i wneud unrhyw beth. Chi sy'n wneud. This is all on you. This is all on you. Chi sy'n goffa wneud hwn. Mae fel, you and your hovel, efo dy holl stafell a just ar gyfer stwff dolyg. Oh my god, Mae'n greu, ond dydy o ddim digon extreme. Marie-Kondo. Efo, extreme makeovers a pobl hoggers massive. Exactly. Yn union, o'n i'n disgwyl fel Americans hefo fel preppers American neu rhywbeth. Ond dim nhw, di'r math o bobl sydd eisiau gwahodd Marie-Kondo Yr rifin gynta na, y cwpl na, o nhw mor annoying. Swn i'n rhoi pres ar y ffaith bod nhw di diforsio byw wan. Weird fel American ffug gwenu my god. Bach o passive aggression yna. Ond a cwple o'n i yn licio, oedd y cwpl o fel cefndir Japanese, ond oedd nhw'n gyd, oedd nhw'n really neud, ac o'n i'n licio bod nhw. Be ni'n lyfio oedd o hyd ei helo i'r tŷ ac oedd yna sy'n edrych yn ei what the fuck is this person doing? O mae hi'n y ffaith, mae Marie-Kondo ti'n allan i llyfrau hi a mae yna elfen ysbrydol cos yn Japan mae yna cred bod fel pob peth sydd wedi cael ei greu bod fel rhywfaint o ysbryd y person sydd wedi creu o yn fo so mae gen ti fel so mae gen y object fel mae gen ti Mae'r ddeiar yn rhan yn ho, mae'r person sydd wedi creu o, a wedyn mae gen ti'r person sy'n defnyddio fo, ac yn caru fo, ac yn defnyddio fo, ac yn diolch iddo. Miyazaki fyd dweud. Oh my god, just bod pob peth, bod na fel Shinto, bod na ysbryd mhob peth, neu yn llifo dros pob peth. A dwi'n gwirionedd hynna, ond mae gweld, yn American, achos dwi just yna fel, chi'n mynd deall, mae'n goffo deud helo i'r tŷ, er mwyn parchu fo, mae'n just dangos parch, a wedyn maen nhw just yn sbio ni hi fel, Oedd un lle nhw wedi tynnu bob un tamad o ddillad allan, di pentyrru fo'r y gwely, oedd yn mynd o'r gwely i'r to. Oedd hwnna'n anhygoel. A ti'n deud... ond mae just, dwi wedi siarad ar y rhagled y blaen amdan fy nghred cryf yn system Marie-Kondo. Mae Marie-Kondo mae di helpu fi gael rheolaeth nid yn unig ar y tŷ ond ar fy mywyd fel dwi'n teimlo fel mi allai wynebu stwff. Gai fynd ar tangents bach just cyn i ni bellach. Just cyn i ni orffen, Dwi'n dall be mae di dweud am llyfrau wirioneddol os ti eisiau cael fucking wal llawn o lyfrau dy dydi go for it. Ys di'n dod â hapusrwydd i ti do it. Cadw efo do it. Chos dwi wedi cael fel deadline efo bobl fel maen nhw'n deud the screwdriver ma ddim yn mynd i ddod â hapusrwydd dwi angen o'n y tŷ a yn y llyfr chwarae teg mae'n esbonio'n rili dda mae'n deud so the screwdriver ma ddim yn intrinsically neud ti'n hapus ond meddylia di sut wyt ti'n teimlo pan wyt ti'n trwsio rhywbeth a ti fel really satisfying really dda pan dwi di trwsio rhywbeth mae'n fel wel mae'r teclyn yma'n gadael i ti neud hynna so cadw fo defnyddio fo mae'n rhoi hapusrwydd i ti wrth fod o ddefnydd i ti Ystydio ddim o ddefnydd. A wedyn dyna sut mae pethau... Mae fel rhyw fath o gratitude practice efo pethau boring yn tŷ ti. Pam mae o'n dod yn faich ar y tŷ, dyna pryd mae o'n stopio dod a hapusrwydd i'r dyfodi. So os ti'n edrych ar silff o lyfrau, ti di darllen bob un yn nhw a ti'n teimlo'n hapus gweld y casgled yna. Fucking great, do it. Os ti'n edrych ar y wal o lyfrau a 3/4 nhw ti heb di darllen a mae'n pwysa na ti then just teimlo just gad a whole lot fynd a hwnna dio yr hawl ma rhoed caniatad i rywun adael pethau i fynd achos dwi'n credu bod hwnna'n really ddiarth i bobl Cymraeg ond really ddiarth y cwestiwn i roed i mam oedd so ti ddod o rhywbeth mewn i dy dydi mae na be di'r criteria sgyn ti bod pryd geith y thing yna mynd allan o dy dydi so ti ddod â botal o lefrith i fewn i'r tŷ mae'r botal yna'n gadal pan mae'n wag gret
Mae di gorffen i waith, mae di neud o'i. Ti'n mynd i roi hwnna ar dy silff a cadw fan y whatever. Mae ti'n mynd â pecyn o bapur toilet. Pryd mae hwnna cael gadael yn dyn ni, pan mae'n mynd lawr y peipan, neu pan bod yr rol yn y wag a mae'n mynd i ben. Recycling, gret, champion. Beth am dillledyn? Beth am llyfr? Beth am papur? Ti asesu, ie. Sgyn ti... So ti'n dod o'r beth fi'n dweud, ydy'n actually neud pethau waith, ydy'n neud pethau waith. A os mae'n neud pethau waith, pam cadw fo? Os mae rhywun yn... Os gen ti'n rhywbeth yn spaicio yn mynd trwy dy ysgwydd, ti'n mynd i dweud, mi yna wan, dwi'n mynd i adael yna. Na, ti'n mynd i fynd pan wyt ti'n teimlo fel... Ond eich di lot o bobl... Dwi'n was. Eich bod lot o bobl yn gwybod beth sydd yn nhw deimlo yn wael. Ie. Ond maen nhw'n gorfod mynd i'r cwestiwn i gyd. Yn union. A dwi'n meddwl neith lot o bobl, hefyd fod ar Netflix, neith nhw ddechrau asesu, mae gen i fi holl stwff na fyna. Dwi really eisiau fod i'w neud fi'n hapus. Ie. A hynna di, os mae casglad llyfr yna neud ti'n hapus, fucking gret, cad o. Nes i edrych achos dwi'n cael yn nghyhyddo drwy'r amser efo, ti jyst eisiau ni daflu pob beth, Sianna, ti jyst eisiau cael pawb i fel chycio pob beth allan o tyn, achos mae mam yn rili fynd i fi, mam ddim yn credu mewn Marie-Kondo o gwbl. Ac yn i jyst fel, di hynna wirioneddol ddim yn wir, dwi jyst eisiau chi wybod beth sy'n eich tu chi, achos dwi'n credu bod lot fawr o bobl ddim yn, bys ti ddim yn gallu deud beth sydd yn y cwpwrdd na, achos mae'na gymaint o bethau yna. Oedd mam wan yn edrych ar y stwff oedd gynnau yn ei tu nhw. A ni'n dweud, ti eisiau stwff ma? Dweud, wel, amlwg bod fi ddim. Nes sa'n nhw'n yn hyf i barod os oedd i angen nhw. Neu os dwi wedi bod angen nhw, dwi wedi mynd i nôl un yn ei lefo, achos mae wedi bod yn nes bron i 6 mlynedd o'n, o amlwg dwi ddim eisiau nhw. So mae nhw wedi mynd. O gennau toman o lyniau, 118 o lyniau ffisegol. O just yn y fflat gynnau. O'n eisiau bod yn eistedd mewn bocs o fanna, neu di byd efo nhw. Wwan, dwi di cael nhw di sganio, mae nhw yn y cyfrifiadau, dwi'n gallu dyddio nhw. Dwi'n gallu gweithio allan pryd cael nhw i dynnu trwy edrych yn y cefndir, gweld calendar yn gweithio allan. Cael nhw'n llun yna i dynnu 1998. Gret. Da iawn. A beth yw, dwi'n actually gallu neud rhywbeth efo'r llun yna, achos mae nhw ar y cyfrifiadau gynnau. Dwi'n gorfod cadw'r fersiwn ffisegol fan, achos di'r ffaith bod olyn nhw ffisegol ddim yn ychwanegu byd i mywyd ni. A just y pwynt ydi edrych arno fo ac yn dweud, be mae hwn yn neud? Ydy o'n dod a hapusrwydd i fi? Gret, cad o. Wal o lyfrau gret, cad o sy'n hapus efo fo. Os ti'n edrych ar silff o lyfrau gweld, ac sy'n to be, dwi heb di darllen y silff yna, dwi'n mynd i darllen y silff yna, so cael gward o'r silff yna. Do that. No, mae wedi wneud hyn i gyd yn automatic. Ers iddo fo gael stafell, nath o symud i fewn i stafell i hun yn y hen di, bob tro o'na rhywbeth, reit, dwi wedi gorffan efo hwn, oedd o'n reid o tu allan i drws y stafell, ac oedd o'n dweud, dwi'n misio yn byd wneud llanast yn stafell fi. Oedd o'n i'n poeni ddechrau ni fod, oh my god, mae o'n mynd i fod efo OCD tu hwnt, ond dydy o ddim. Mae licio i stoff, mae gynnu fo i stoff, ond os mae wedi gorffan efo defnydd hwnna... i ofod. Dyna ni. Mae diwedd bywyd hwnna di dod, mae'n mynd. Ac mae stafell o yn yr un... Mae o'n minimal, ond mae'n functional. Design mentality da. Mae hwnna'n briliant. A os mae'r stwff sydd yn fywyd di cael rhwngth ti a dy fywyd di, ti angen edrych ydy o'n neud synwyr bod y stwff yn bodoli. Ie. Ac os mae yn cael yn y ffordd, wel, eto gofyn i ti gofyn pam. Mae gen ti hawl a dwi'n gwybod mae'n rhywbeth Cymreig iawn i fy meddwl, fydd hwn o ddefnydd, allwn ni ddim. Mae'n legacy o fod yn wlad
lle, da ni ddim wedi bod yn wlad gefnog erioed, so mae pob peth ti wedi cael, ti'n dal gafel arno fo am genedlaethau, just achos ti fel, reit, wel hwn ydy'r un sgynna ni. A ti'n, a mae'n rhywbeth ti'n misio wastio. Pasio lawr gan mam. I ddim isio wastio fo, di. Mam. Dim isio wastio fo, dim isio bod pethau mynd yn wast, achos mae taflu pethau allan, disgardio pethau, yn teimlo fel wastio pethau, cos ti fel lle di wastad, a mae yna wastad defnydd iddyn nhw, ond... Dod o'r genedlaeth na sydd wedi tyfu fyny yn ystod yr ail ryfel byd, ac fod oedd gynnu nhw ddim llawer yn byd fatha mam a dad fi, wel, dad yn enwedig, mam di cael ei gynnu chydig wedyn, ond nath o gael ei enni reit ar ddiwedd yr ail ryfel byd a tyfu fyny, lle oedd pawb yn stryglo i fynd heibio hyn, a wedyn, fetra ni'n taflu hwnna allan, mae rhaid ni gadw fo, rhag ofyn, a wedyn mae'r mentality yna di cael ei basio ymlaen trwy'r genhedlaeth. So, oedd y syniad yma, oedd glanhau allan T9, ac oedd nhw'n gofyn, da chi eisiau rhywbeth o T9? Dyd, i be? Ac oedd yn chwaer di cymryd rhyw fowlan anferthol ar rhywbeth arall di mynd i mrawd. A dyd, di hwn... Pam ti'n mynd o'n? Dwi'n ddim yn chwanegu byd i dy dyd i. Oedd y syniad o ti'n rhoi llestri lawr genhedlaeth. Ti'n edrych ar sy'n dweud, na i byth defnyddio'r hain. Na i byth defnyddio nhw. Mae na, dim bod fi eisiau dod ar hacled i derfyn mewn ffordd depressing, ond ddim really depressing. Ydych chi wedi clywed am Swedish death cleaning? Mae yna llyfr dwi wedi bod yn threatno prynu mam a dad yn Palace Print. Gymaint o thing! Mae yna... Dwi'n gobeithio bod yn rhywbeth i wneud efo fatha epic Swedish mealtime. Ond dyle fod na! Ond mae o'n draddodiad sgennyn nhw o bod ti'n eisiau bod yn fwrn ar dy blant, so pan wyt ti'n mynd yn hun, bod ti'n ail-asesu dy bethau di gyd, dy bapurau di, dy pethau, yn mynd yn reit. Mae fel pan ti'n cael life insurance ar rhywbeth, os rhywbeth yn digwydd i fi, mae pob peth yna, a mae pob peth yn barod, a gen ti pob peth ti eisiau byw, ond ti ddim yn rhoi gormodedd, a dwi'n meddwl bod hwnna'n syniad mor gyfrifol, Scandinavaidd, briliant, a dwi'n rili eisiau neud hynna pan dwi'n wel hyn. Anyway, depressing a'i ffeidio da ni os... Rhaid dod yn ôl i fyny os isio. So, Epic Swedish Mealtime oedd yn gyfres ar YouTube lle oedd y boi oedd yn ei death metal cooking show. Oh, hello. So, oedd o'n sôn am da... A peth ydi, oedd o'n fatha... Oedd o'n chwarae'r death metal, a dyn oedd o'n rwygo allan pacad o gig efo'i ddanadd iawn i'r pot. Stir it! A mae'n gweiddi yr instructions o sut i... A dyn fel mae hwnna di... Mayonnaise as a snack! Wel, mae rwan ar rwan... Muppets yn helpu fi hefyd. Ti'n mynd be Swedish cooking? Oedd y Mossy o Sweden, ac oedd o'r unig boi o'r un nabod oedd yn gryndo i death metal i camio lawr. Shout out cyn i ni ddod i derfyn, Hackio'r Iaith 2019 yn Gaerfyrddin ar y 9fed o fis Chwefror. Mae'r holl wybodaeth fyny ar wefan. Mae'r trenau i gyd yn rhedeg yn gyson. A buses yn lle'r trenau. Ond dim ni sy'n gyfrifol am trafnidiaeth. Mae'r trenau rhedeg yn gyson o ddim i gyfrifol. Unrhyw un gyda jet preifat, byddwn ni'n hapus iawn o fenthygo. Felly, drychwch o fyny Hackio'r Iaith 2019, 9 y Chwefror, yn Regin, Rogia, yn Regin. Do it! Mae'r haclediad wan yn ei URL newydd nhw, ni. Yes? Haclediad.cymru? Diggity dog! Haclediad.cymru! Oh my god. Fi rai hwnna ar Twitter handle a pethau wan. Just fel. Nice. Cos ti'n modd yr holl hyrwyddo da ni'n neud. Yes, yeah. Sorry.
Guys, diolch yn fawr unwaith eto. Gadwch chi wybod am ar Twitter amdan... Os da chi eisiau... Ni wneud y spin-off. Os da chi eisiau ni wneud spin-off rewatch... Sean wedi dechrau edrych ar Doctor Who o'r cychwyn. Oh god. Hey, na, just stuff click, diolch yn fawr. Just stuff click. Na, stuff click. A wedyn, nhw'n ni wneud fel Twitter poll o fel be da ni fod yn watching gynta. I think it's a goer, guys. I think it's a goer. Okay. Ond am rwan... Gadwch wybod os da chi eisiau ni wneud o gynta do. No, genuine. Os oes ein ddiddordeb yn efo, dwi'n mwyn a hapus gychwyn hwnna. Da ni'n mynd i wneud os syneb yn... Os oes yn bothered, ie. Ei, although, tas ni'n meddwl hynna, bys ni'n ddim yn gwneud podcast anyway. O, da ni mewn denial amdan hwn. Mae'n ffain. Mae'n ffain. So, am rwan ddyn ni nos da gan Bryn. Nos da. Nos da gan Iest. Hwytio! Nos da gan y fi, dwi offi Swedish Death cleanio a cwcio i death metal ar yr un bryd. Hwyl fawr pawb, diolch eto am wrando a welwn i chi tro nesa. Tra!